Nebo se od razuzdanog plesa vrelih zraka ljulja, gori i razodijeva uhvaćeno u kavez zavodljivosti, od kojeg nam koža tamni, a na prisojima izbijaju plikovi. Zidovi uzgojeni da se o njima pričaju legende, prerasli su nas. Ostali smo u temeljima, s narukvicama koje su u snop vezale naše žedne godine. S kapaljkama obilazimo podzemne izvore, prešućujući laž da su zadnju kap u džepovima odnijeli mornari s papirnatih brodova. Na ekranu zaleđene slike pričaju o nevremenima, kada su iz mekanog trbuha neba iscurile vode, od kojih raste kosa, rastu nokti, rastu zubi. Slabi na loše vijesti, koje nas sustižu u divljim krdima, zatvaramo oči i mičemo se s puta zahuktalim kazaljkama. One u žurbi zaboravljaju ponijeti dječji plač i od djecaja uzgojiti sorte, otporne na krive odluke i loša vremena. U muku ispraćamo galopirajuća ljeta bez uroda, sa zastavama na pola koplja i pobjednike, kojima susana istječu molitve za kap u koritima između izvora i ušća. Od kajanja pletemo novu vjeru. Oko golih ramena zatitrat će zelenilo i zakorijeniti se u zamračenim sobama. Samo obmana utišava otkucaje i gubi od ritma svjetlosti, koji ne odustaje od klijanja, od plodne vode i rađanja.